السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، وما لي إلا ستره متجللا. فيا رب أنت الله حسبي وعهدتي، عليك اعتمادي بارئا متوكلا. أما بعد. Para alim ulama, para kiai sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para asatidz, para ustad, para nyaè sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong-langkong salèrana sè molja Ustad Nasrodi ka'dinto selaku takmir otabâ sè ngator parjhâlânanèpon kegiatan neng Musala Al-Huda, sakeluarga sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kepala desa sareng sadhâjâ pembantu-pembantuèpon bhâdhi sè hadir sasampeyan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tan-tarètan, bâjâ'ân, binè'an sè samangkèn ètakdir sareng Allah kompol-kompol. Puji syukur dâ' ka Allah, è sa'at, è bâkto sè ka'dimma neng è bâkto panèka bânnya' orèng apol-kompol neng è kajhuwâ'ân parajunan sadhâjâ sareng Allah Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng sè apol-kompol neng è kabhâghusân. Panèka nè'mat rajâ nèka. Ta' mon sarombân Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng pètodhu kaangghuy apol-kompol neng è tempat bhâghus, angèng orèng-orèng sè cè' lakar èkasokanè neng è sowarghâ bân Allah. Allah Ta'ala adhâbu è dâlem hadis qudsi, "أنا الله لا إله إلا أنا." Engko' Pangèran, tadâ' pangèran salaènna Sèngko', dhâbuna Allah. "خلقت الخير وخلقت الشر." Engko' neng è dhunnya jârèya, dhâbuna Allah, aghâbây kajhubâ'ân, iyâ aghâbây kabhâghusân. Dhâddhi aghâbây è dhunnya panèka bâdâ kabhâghusân, bâdâ kajhubâ'ân. "وخلقت لكل واحد منهما أهلا." Kajhubâ'ân, kabhâghusân bân Sèngko' padâ èpabâdâ orèngnga. Nah, nèka, padâ èpabâdâ orèngnga. Rèng-orèngnga kabhâghusân bâdâ, rèng-orèngnga kajhubâ'ân bâdâ. "فطوبى," dhâbuna Allah, ontong, "طوبى لمن خلقته للخير، ثم طوبى لمن أجريت الخير على يديه." Ontong orèng sè bân Sèngko' lakè'an binè'an, ontong orèng sè bân Sèngko' èdhâddhiyâghi rèng-orèngnga kabhâghusân. Nèka dhâbuna Allah sè adhâbuwâghi, ontong orèng mon bân Engko' èdhâddhiyâghi orèng-orèngnga kabhâghusân. È ka'emma tempat bhâghus orèng panèka bâdâ. Oh, nèka rèng-orèngnga kabhâghusân. Ontong, dhâbuna Allah lampon ontong. Dhâgghâjân sè laèn ghâpanèka la ta' rogi bân sama bhunten, ontong dhâbuna Allah lampon. Dhâbuna ontong. "ثم طوبى لمن أجريت الخير على يديه." Maka ghârè-ghârè kaontongan sè ngattasan polè èkaandi' orèng-orèng sè mabâdâ kabhâghusân. Sakènga napa nyamana? Sakènga malem samangkèn, pasèra sè mabâdâ sampè' bhunten kaulâ sadhâjâ, dhân kaulâ dhibi' khususnya bisa apol-kompol sareng para ajunan è tempat panèka. Nah, ghâpanèka pasèra sè mabâdâ tantona keluargaèpon Ustaz Mas'udi sareng Tan-tarètan kaulâ tangghâ sè ampon nyèyappaghi kadhi ghâpanèka. Alhamdulillah, bân Allah Ta'ala ghellâ' ghâpanèka ojhân ka'dinto, ya. Ojhân jhughân ngghi. Alhamdulillah, ojhân ghellâ' sopajâ tan-tarètan è Qolbu panèka, panèka ta' sowap ngghi. Malè ta' sowap kaangghuy pol-kompol panèka, ojhân kadhâ' bân Allah. Ketemu tadi ojhân, ketemu mangkèn dengan kamu boleh ghellâ', ya. Mengnga'an para ajunan sè èmoljâ'aghi Allah. Sè palèng cè' èkamengnga'na. Ghellâ' nèka walaupun ojhân rajâ, orèng apol-kompol neng è tempat maksiat, nèka ta' mundur, gitu. Pagghun bân bi-keppa' bân atrèka ngèbâ èsson bân samajâmma, panèka apol-kompol neng è kobhur Nabbhi jhughân palèng è lomba. Amma ta' kakan bhâjâ neng lomba. Mon ta' kèng padâ kobhur Nabbhi jhughân neng lomba apa? Ojhân dhâddhi, pagghun ta' molè. Ta' jâgâ di tengnga jhâlân, mangkat. Ya Allah, ya Allah. Abâ' asokkor, ya Allah, alhamdulillah, bâ'-abâ'ân èdhâddhiyâghi bân Allah Ta'ala rèng-orèng kabhâghusân sè ta' noro' apol-kompol neng è kajhudhâ. Jhâ' ngabunga, Pak Prajin. Kan kaulâ cè', Bu. Burukna kaulâ, Pak, konjhângan ka Qolbu panèka èyambâ' ka lorong adhot-tèdhot, Pak, ya. Ma' burukna kaulâ sadhâjâ konjhângan. Nèka. Mangkana sè ghi' buru acara mangkèn nèka luar biasa, ta' padâ bân biyasana, sampè' kaulâ entar ka kanto nèka règhâna ta' biyasa, mosè èyambâ'. Akompol, kan iyâ, la ta' arapa, jhâ' ghulâ tempong entar ka lembang, ghulâ bân bengong, kan ngambek. Entar bân, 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 bân. Subhanallah. Dhâddhi, ontong ongghu, ya Allah. Orèng ahli kajhubâ'ân panèka, Pak, bhunga è dhâlem kajhubâ'ânna. Ghâpanèka, walaupun samarèna panèka la dâlâ polè nyaman kajhubâ'ân. "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Orèng alako kajhubâ'ân ghâpanèka èngghi bâdâ bâlessanna kajhubâ'ân jhughân. Ghâpanèka. Mangkana bân Allah Ta'ala, èdhâbuwâghi dina bân ta' orèng kompo, orèng sè ahli kabhâghusân. Bân ta' osa mengnga' dâ' ka orèng-orèng kafir. "Taqallubal ladzina kafaru fil bilad." Mata'un qalil. Bân jârèya ta' osa ghetton ka bhungana orèng-orèng kafir, bahkan alik-bhâlik orèng kafir, dhâbuna Allah, sakejjhâ' bâdâ è bârâ', sakejjhâ' bâdâ è tèmor. "Taqallubal ladzina kafaru fil bilad." Alik-bhâlik sakejjhâ' bâdâ neng è ka'emma, kan bâdâ Indonesia, sakejjhâ' bâdâ neng è Amerika, sakejjhâ' bâdâ neng è Belanda. Alik-bhâlik. Ghâpanèka, mata'un qalil. Ghâpanèka règhâna ngaropa'aghi napa nyamana? Kasennengngan sakejjhâ', jârèya. Sè dhâggi' ghâpanèka ampon la dhâddhi sèksa sè saros-tarossa. Ajunan sè moljâ Allah, cè' pentingnga kegiatan-kegiatan kabhâghusân panèka èodi'i. Dhâddhi, bahkan dhân kaulâ dhibi', dhân kaulâ dhibi' neng è roma, È nyabâkan panèka, nyabâkan nèka la ta' kala ka kolpo bhunten, bahkan bisa jadi sara'an è nyabâkan, bhunten kolpo panèka. Ghâpanèka parlo karena bhâdhân kaulâ sareng parajunan sadhâjâ tan-tarètan, bhâdhân tangghâ conto sè semma' khususnya. Mon matadâ'â kajhubâ'ân sè pas tadâ' ongghu, ta' mungkin bisa bhunten. Ta' mungkin pas matadâ' kajhubâ'ân, kajhubâ'ân, kama'siyatan, bhârâng ta' bhâghus sè bâdâ neng è kolpo, bhârâng ta' bhâghus sè bâdâ neng è nyabâkan bârâ' èpatadâ', ta' bisa bhunten. Dhâddhi, lamon kajhubâ'ân panèka ta' bisa èpatadâ', pagghun bisa berjalan. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng parajunan sadhâjâ usaha ngèrèng kadhi ponapa kabhâghusân sè bisa ajhâlân jhughân. Nèka, dhâddhi, Dhân kaulâ sadhâjâ apol-kompol kadhi ghâpanèka. Ka'dinto maddhengngaghinah kabhâghusân jhughân ma'lè ollè. Coma, kabhâghusân ka'dinto, ka'dinto khusus para santrè. Bisa odi' ka'dinto manabi èlakonè èpaddhengngaghi ka masyarakat sè sabellunna panèka ta' ngaonèngè, nèka bisa odi'. Artèna jhâ' ghun acarèta malolo, kodhu pas bâdâ sè alako sapanèka. Dhimèn dhân kaulâ ghellâ' neng è roma ka'dinto apol-kompol sapanèka pokol 6. Pokol 6. Lambâ' dhân kaulâ ghi' buru dâpa' ka roma, ka Al-Itqan. Ka'dinto, iyâ biyasa ampon talasan topa' ghâpanèka la. Aghâbây topa' la èterraghi ghâpanèka, atabâ la marè ngakan topa' ghi' ampon ghâpanèka. Adâ' ghânèka la talasan topa' rèya. Dhâddhi, bhâghus èngghi ampon bhâghus, bhunten, ta' ghellâ', tapè bâdâ sè lebbi bhâghus. Kadhi ponapa manabi neng tellasan topa'? Nah, ghellem neng tellasan topa', pokokna samangkèn panèka suasana tellasan topa'. Kadhi ponapa manabi neng è bâkto sè ghi' bâdâ obâna tellasan, ghâpanèka apol-kompol, ngahlillaghi bângaseppo, asholawatan ka Kanjeng Nabi, emba-embana, bhuju'-bhuju' dâtengngaghi para ghuru, tahlillaghi, sholawataghi, wa kadhi ghi' buru panèka. Nah, panèka kan sajân samporna. Ah, sala. Ghi' tadâ', bhâdhân kaulâ èonjhâng, ah, sala. Èonjhâng. Dhâddhi pokol 6, kadhâng 5.30 baru subuh panèka. Èonjhâng. Rèng 100. Panèka èonjhâng biyasa. Dhâddhi dhân kaulâ torè mangkèn nèka tellasan topa'. Lamon bânnya' sa'at samangkèn panèka orèng apon-kompol neng è Londong, neng è Salopèng, è Waterpark, bân samacemma ghâpanèka kompol è tempat-tempat maksiat. Ghâpanèka mon kaulâ bân sampèyan ta' kèra bisa matadâ', dhâddhi torè pabâdâ sè apon-kompol jhughân è dâlem kabhâghusân. Nah, nèka dhâddhi pasangan sampè' sekitar lèma kalè, dhân kaulâ 5 taon dhâgghân jhâng-onjhâng. Onjhâng bân taon, bân ka sampè' 5 taon, saamponna masjid èkennengngè, dhân kaulâ pasangan apa ngomoman. Kegiatan bulân Sya'ban neng è tellasan topa', bâkto pagi panèka jhâ' kondhâng kalabân tangghâ. Torè dhâddhiyâghi kegiatan rutin, kegiatan aktif dhibi' sèbâng sè ta' osa'a ondhâng. Dhâddhi, pagghun masjid ta' osa ngondhâng, dhân kaulâ bahkan ta' ngomomaghi, bhunten. Dhika dâpa' dâteng dhibi' sapanèka. Ta' osa, sabâb mon la dhâddhi kegiatan èangghep abâ' harus dâteng, nèka ta' osa undangan, ta' osa undangan, bhunten. Masa kegiatan sholat Jumat osa onjhâng sampèyan sè Jumatan? Kan bhunten, arapa? Karena la apa ngrasa bahwa kegiatanna abâ', walaupun kegiatan sè kadhi ghâpanèka bânnè kawâjibhân. Alhamdulillah, è ka'dinto rèkennan ghâpanèka è dâlem suasana napa nyamana, tellasan topa' bân ghi' obâna tellasan pètra. Dhân kaulâ pribadi, dâ' ka tan-tarètan, kaulâ tangghâ sè apol-kompol khusussa è dâlem obâna tellasan bân ghi' bâdâ è dâlem sèttong bulân sè padâ bulân Sya'ban. Anyo'ona sapora, zahir batin, bân mandhâr sadhâjâ padâ sapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serrèng neng è bâkto tellasan nèka èterrangaghi, "Selamat Hari Raya Idul Fitri minal aidin wal faizin." Napa artèna? Artèna sapanèka. È bâkto tellasan, èngghi panèka neng è 10 arè sè terakhir, ghâpanèka kan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem sèttong hadis, "Mon 10 arè sè dibudhi dâri bulân Ramadan, arèya possa kalabân itaqoh otabâ itqun minan nar." Bânnya' orèng neng è bulân powasa neng è tangghâl lèkoran bân Allah, sè asalla ècap maso'a naraka, pas èpabebas bân Allah, ècap ahli-ahli sowarghâ. Ngghi. Dhâddhi neng è arè tellasan, patot ngoca'aghi minal aidin wal faizin. Ca' Madhurâna ca'èpon tan-tarètan orèng pon orèng jhuruwân ghâpanèka. Minal aidin, mandhâr tamaso'a dâ' golonganna orèng-orèng sè abâli soccè polè. Karena napa? Karena ma' soccè. Karena neng è 10 arè powasaan è tangghâl 11-an nèka possa' kalabân maghfirah, pangaporana Allah. Saamponna possa' kalabân pangaporana Allah, makana è tangghâl 21-an patot mon bân Allah Ta'ala èocap orèng-orèng ahli sowarghâ. Ma' pas bisa èsapora bân Allah karana 10 arè sè partama, pangaporana Allah Ta'ala panèka èjhungghâlluwin kalabân rahmah. Makana 10 arè sè partama dhâri bulân Ramadhan panèka possa' kalabân rahmah. Kabellasânèpon Allah, nèserra Allah Ta'ala dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ sampè' dâteng tangghâl 11-an, karana nèser, maka pasangan èsapora. Saamponna la èsapora, maka bân Allah Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng-orèng ahli sowarghâ. Saamponna dhâddhi orèng sè ahli sowarghâ, maka ngocappaghi salamet. Salamet, tahni'ah nyamana mabhunga, salamet. Mandhâr adu'a tamaso' minal aidin, orèng sè abâli soccè polè. Mangkana èkoca' Idul Fitri. Idul padâ kala' dhâri lafat ada, ya'udu, sè ma'na abâli. Litakarrurihi fi kulli 'am. Karena ali-bâlina ghâpanèka setiap taon. Ali-bâli setiap taon. Maka pasangan ènyamaè Idul Fitri, abâli soccè polè. Fitrun ghâpanèka kadhâddhiyân sè partama. Kadhibâ abâ'na bhâdhân kaulâ sadhâjâ è bâktona èlahèrraghi dhâri orèng seppo binè' è dhâlem kabâdâ'ân soccè dhâri dhusa. Ghâpanèka dhâddhi minal aidin, mandhâr sadhâjâ tamaso' orèng-orèng sè abâli soccè, saamponna dhusa èsapora neng è bulân Ramadhan. Karena la soccè, nah, maka jhâ' abâli kotorèn polè. Tapè mon pas èghibâ ka tempat-tempat maksiat, minal aidin ghâpanèka berarti ghâpanèka bânnè abâli soccè polè, tatapèna abâli ghedda' polè ghâpanèka. Abâli ghedda' polè. Karena ghâpanèka para ajunan sè èmoljâ'aghi Allah, cè' patotta nga'-ngènga'è bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sampè' èdhâbuwâghi bân sabâgiyân para ulama, bân ta' osa kèr-pèkkèran. Kaulâ bân sampèyan nèka lakè'an binè'an ta' osa kèr-pèkkèran. Polana Ramadan èlang, adâ' la èlang bulân Ramadan. Jhâ' kèr-pèkkèran polana Ramadan èlang. Ta' osa sossa mangkèn ghun polana Ramadan èlang. Karena apa? Sèttong bâkto Ramadan bhâkal dâteng polè. Ri'-bâri'na lampon lepas dhâri bulân Ramadan, kèng taon dâteng Ramadan bhâkal dâteng polè. Ta' osa ngasossa èlangnga bulân Ramadan. Sè parlo èkasossa saamponna tapèsa bân Ramadan, ra-kèra omor kaulâ bân sampèyan nèka dâpa' ka Ramadan sè dâteng ola bhunten. Iya. Karena mon nyabâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ, erroh bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ajhâl bhâdhân kaulâ sadhâjâ la ècabut bân Allah Ta'ala, èpaèlang, la nèka sè ta' bisa abâli polè, Pak. Mon ghun Ramadan èlang ri'-bâri'na, taon dâteng bhâkal abâli polè, dâteng polè. Kèng mon ajhâl omor bhâdhân kaulâ sadhâjâ èdhâbu bân Allah Ta'ala nèka ta' abâli, ta'. Ramadan dâteng ta' dâteng polè, ta'. Dhâddhi èpèkkèr, ra-kèra engko' dâpa' ka bulân Ramadan dâteng apa enjâ'? Ra-kèra sèngko' tatemmo polè bân tellasan topa' taon dâteng apa enjâ'? Nah, nèka, walaupun kita nyo'on sadhâjâ tan-tarètan bâjâna biyanan dhâddhi palanjhâng omor bân Allah. Dhâddhi katatemmo polè ka bulân Ramadan, bulân Ramadan terros dâ' budiyâghi, dâ' budiyâghi, dhâddhi katatemmo polè bân Ramadan. Sampè' sadhâjâna panèka, ya, ngodi'in bulân Ramadan kalabân samampuna. Allah, rajin sè moljâ'aghi Allah. Samarèna bulân Ramadan selalu bân Allah Ta'ala bâkto ghâpanèka sampè' èkasompa bân Allah, "Wal asri," demi bâkto. "Innal insana lafi khusr." Bâkto panèka dhâri manajâna tong sè èkasompa bân Allah. Demi masa bâkto. "Innal insana lafi khusr." Manossa jârèya rogi kabbhi. "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Kecuali orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah, bân pas alako kabhâghusân. Mangkana, orèng towa sè anyama orèng towa sukses, mon andi' na' poto lebur alako, nèka orèng towa sukses, Pak. Bângaseppo sè sukses panèka bânnè mon na' potona panèka bânnya' mobil, bânnya' trek, bânnya' napana, Pak. Bânnè kong sè sukses, mon ghânèka. Èngghi bhunga sampèyan ghi bhunga. Tapè bânnè sukses, mon ghânèka bânnè. Karena belum tentu na' potona sampèyan sè bânnya' mobilla, na' potona sampèyan ghâpanèka sè bânnya' trekka, na' potona sampèyan sè bânnya' tokona, na' potona sampèyan sè bânnya' usahana, bisa mabhunga sampèyan neng alam kobhur, belum tentu. Bahkan mon kapalang, sajân bânnya' usahana, sajân kaloppaèn ka bângatowana. Baik, ghâpanèka. Sajân bânnya' usahana, sajân loppa sè adu'aaghi bân Fatihah dâ' ka rèng towana. Bhâko sè kakaèna bânnya' ina. Rèng towana kadhâng loppaè. Nah, nèka, mon ghun bânnya' dhunnya panèka. Pasèra sè palèng sukses? Sè palèng sukses panèka mon rèng towa ghâpanèka andi' na' poto. Nah, amanu, iman dâ' ka Allah, wa amilus shalihat. Wa tawasau bil haq. Salèng pessen. Salèng pessen, salèng nga'-paènga' kalabân bhârâng kabhendherrân. Insyaallah. Salèng paènga' kalabân bhârâng, wa tawasau bil haqqi. Salèng nga'-paènga' kalabân nerrangngaghi bhârâng sè bhendher. Napa sè bhendher, èngghi bhendherraghi. Napa sè sala, kabâlâ jhâ' bhârâng panèka bhârâng sala. Tapè kènga'è, ayat panèka bân Allah Ta'ala èdhi'-budhi'in kalabân dhâbu, "Wa tawasau bil haqqi," bâ'na sènga', yâ, salèng pessen satarètanan, satatangghâ'ân, sabhâlâ'ân, sakaluwarga'an, sakanca'an, salèng paènga' kalabân bhârâng bhendher, artèèpon amar ma'ruf nahi mungkar. Sè bhâghus parè kabâlâ bhâghus, ajhâk sè laèn kaangghuy ngalakonè kabhâghusân. Sè jhubâ' ghâpanèka kabâlâ jhâ' bhârâng panèka bhârâng ta' saè, bân ajhâk sè laèn sopajâ ta' ngalakonè parkara panèka. Anèka nyamana wa tawasau bil haqqi. Salèng wasiat kalabân bhârâng sè hak, sè lerres mongghu Allah, sè lerres mongghu atoran aghâma. Dhi-budhina Allah Ta'ala adhâbuwâghi, "Wa tawasau bis sabr." Salèng pessen bân polè kalabân kasabbhârân. Anapa ma' èdhi'-budhi'in kalabân kasabbhârân? Sabâb orèng nerrangngaghi bhârâng ahak. Anèka berrâ' ghibâ'na. Tawasau bil haqqi, salèng wasiat nerrangngaghi bhârâng bhendher, nèka bânnya' bhâbhâjâna bân bânnya' sè arèntang. Dhâddhi kodhu bâdâ wa tawasau bis sabri. Harus salèng pessen sakanca'an kaangghuy sabbhâr. Pon, apalagi sama samangkèn, Pak. Kadhâbuna Kanjeng Nabi èterrangngaghi neng khotbah Jum'atan, "Kasakal qabid alal jamrah. Al-mutamassik bidinihi fi akhir zaman kal qabid alal jamrah." Orèng negghu'a aghâma, negghu'a atoranna aghâma è sa'at samangkèn panèka padâ bân negghu' mardhâ, Pak, panas. Panas. Bânnè nyaman bhunten negghu' aghâma mangkèn panèka. Panas. Anapa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa dzalika liqillatil a'wan." Kan panas polana sakonè' kanca sè nolongin, wa kasratil abdad, bân bânnya'an orèng sè arèntangin. Nèka biyasa, Pak. Biyasa, coba pas bâdâ napa, mangkana ngodin kabhâghusân dengan sa'at samangkèn ghâpanèka. Sè ghi' ta' biyasa, upamana, napa ghi' sè biyasa èkonèngè santrè, nè pondhuk yati santrè, sè ta' kapra ghi' èlaksana'aghi neng è kampong otabâ è dhisa. Conto nèka, sè ta' patè kapra ghi'. Atakbir neng è bulân Riajah. Takbir muqayyad. Sunnat atakbir neng è bulân Riajah, setiap lastarè asholat molaè tangghâl 9 sobbhu. Iyâ kan? Molaè sobbhu tangghâl 9 sunnat atakbir. Santrè neng pondhuk, ma' tao sè ngajhi Fathul Mu'in, ngajhi takrib, sè sunnat, ta' tao la. Katemmo ka keterangan panèka, jhâ' mon tellasan Riajah, sunnat atakbir setiap lastarè asholat, molaè sobbhu tangghâl 9 sampè' asar tangghâl 13. Ghâpanèka. Lah nèka, anèka bhârâng sunnah dâri Kanjeng Nabi, tapè karana ta' biyasa èlakonè, bisa dhâddhi sala ka orèng lakonè. Bisa dhâddhi sala. Èkaètong, ètakbirè. Hah? Ètakbirè, ètakbirè, kan? Masalah kan ètakbirè, kan? Coba ditakbirè dua bila panèka. Apa ella? Anèka lakar sunnah. Anèka bhârâng sunnah, Pak. Ollè ghânjhârân, Pak. Tatapèna karana la ta' èlakowaghi, santrè molaè dâri pondhuk sakadâr ngajhi è pondhughâ. Bhâlâ tangghâ tan-tarètan sè ta' ngajhi è pondhuk, terros ta' onèng. Anè jhâ' ghuna carèta malolo. Acarèta, jhâ' sakèng sanèka, carètana. Mon lampu padhâng, mon terro tèra', lonowèng dâmar. Mon lampu padhâng, mon terro tèra', lonowèng dâmar. Terros acarèta, lampu padhâng, pagghun ghuna pidato. Mon lampu padhâng, mon terro tèra', lonowèng, tapè tadâ' sè nonowèng dâmar, ta' kèra tèra' apa petteng pagghun? Iyâ, petteng pagghun. Coba begitu bâdâ lampu padhâng, nonowèng dâmar, pas bâdâ sè alaksana'aghi. Tèra'. Kok ghun ècarètana è pondhuk. Tellasan Riajah, ghâpanèka sunnat takbir molaè sobbhu tangghâl 9 sampè' asar tangghâl 13. Èka carètana è pondhuk, dâpa' ka roma. Ta' èlaksana'aghi, pagghun ta' tao bâlâ tangghâl. Begitu ngandhâng takbir, ègrujuk, Pak. Ègrujuk. Oh, takbir satèya, Pak, ta' ètemmo karo. Lu begini kan ini. Kok, lu lagi. Arapa polana ta' biyasa. Coba bhârâng sala, dhâddhi kabiyasaan. Bhârâng sala, biyasa. Èangghep bhâghus, ta' masalah neng è polpo. Rè-marè asar, para' maghrib, èsetel ghâpanèka, Pak. Masya Allah. Bânnè sholawat. Masa nonton bulân gede. Bâdâ rèng rong-èrong. Jadi bânnè sholawat, Pak. Bânnè sholawat Nariyah, ya, tidak? Orèng ngèco. Ta' masalah, arapa? Jhâ' la kapra biyasa. Biyasa. Sè sambi ngangkè' tèkèr, ngangkè' tèkèr. Nèko bulâ tos-antosan ka'emma. Ih. Kèdè'an. Coma dâ' rèng rong-èrong. Dâ' rèng rong-èrong. Arapa? Iyâ, biyasa. Bâdâ rèng takbir. Tekka' bhâghus, jhâ' rèng ghi' ta' biyasa. Bisa ègrujuk, Pak. Oh, luar biasa, Pak, lambâ'. Wah, nyambutan bârâ', Pak, saran bâdâ conto, Pak. Oh, Pak. Kaulâ adzan kol 3 lambâ' lu-ghâllu. Wudu, Pak. Makon sèrèng nyambutan, cè' tekka rèng kol ngoca'. Sapa adzan ta' ngoca'? Arapa polana? Polana santrè ghu' ngajhi neng pondhuk ghun nèka carèta malolo. Tadâ' sè alaksana'aghi. Tadâ' sè alaksana'aghi. Coba atanya ka para kiai, para ustad, tadâ' keterangan sè asunnataghi, sunnah. Tapè karana ta' èlaksana'aghi, ghi' ta' onèng. Nèka. Subhanallah. Dhâddhi, bhuto lakar kaangghuy èodi'in. Dhâddhi, mon bâdâ orèng dhi'-ngodhi'in aghâma, para tokoh, para masyayikh, para kèyaè, para ustad, para nyaè, para ustadzah ngodhi'in aghâma, bhânto, Pak. Sampèyan nèka sè abhânto, sè nolongè nèka bisa maso' kaadâ', Pak, ka sowarghâ, Pak. Bisa maso' kaadâ' ka sowarghâ. Kèyaèna ta' maso' sowarghâ, sè nolongè bisa maso' kaadâ' ka sowarghâ. Ècarèta'aghi, pagi ghâpanèka. Orèng matè syahid, Pak. Orèng matè syahid ghâpanèka maso' ka sowarghâ. Orèng matè sè matè neng tempat perang, matè polana negghâ'aghi aghâmana Allah, èkan bhâreng Kanjeng Nabi, bhâreng sahabat, bân samajâ marè kan pokok perang bân rèng kafir. Matè. Pagi neng akhèrat ghâpanèka maso' sowarghâ. Ghi' adâ' orèng ma'-nyemma' ka sowarghâ, orèng-orèng matè syahid, para syuhada nèka lampa'. Maso' lebbhu ka sowarghâ. Ètanya'è bi' malaèkat, "Pasèra sampèyan?" Anèka ghi' adâ' orèng entar ka sowarghâ, ma' sampèyan la temmo dâteng kaadâ'. Pas ajâwâb, "Dhân kaulâ orèng-orèng sè matè èpatè'è polana ajuwângngaghi aghâmana Allah." Ghâpanèka. Oh, èngghi. Patot sampèyan, mon sampèyan matè polana ajuwângngaghi aghâmana Allah, patot sampèyan jhâ' maso'a sowarghâ kaadâ', can sapa? Can malaèkat. Patot sampèyan. Kèng pas ètanya'aghi bi' malaèkat. Sampèyan ma' pas bângal matè. Ma' pas bângal matè kèna ajuwângngaghi aghâmana Allah, ma' pas bângal matè sampèyan. Ma' pas bângal ma' bânnè ghun, ma' pas sampè' nyabâ sakalè korbhânnaghi bân sampèyan. Ma' pas bângal sampèyan. Ah, èngghi karana bâdâ dhâbuna ulama, nèka pas. Bâdâ dhâbuna ulama, bâdâ dhâbuna ustad, sè adhâbuwâghi bahwa orèng lamon matè teppa'na ajuwângngaghi aghâma, ghâpanèka bhâkal èjhâmin sowarghâ bân Allah, syahid. Napa ma'nana syahid? Syahid nèka ay masyhudun bil jannah, èsaksè'è sowarghâ bi' malaèkat, wajib maso' sowarghâ. Nèka ma'nana syahid. Syahidun ay masyhudun bil jannah. Saksè'è maso' sowarghâ bân malaèkat. Dhâddhi sampèyan bângal matè, polana èdhing pangajhiyânna para ustad, para kèyaè, para ulama. Èngghi. Oh, mon sanèka, para ustad kaadâ', para kèyaè kaadâ', mon maso' ka sowarghâ sampèyan nang-nang. Bhunten, para kèyaè, para ustad, para ulama dâteng maso'a sowarghâ, saamponna orèng sè matè syahid panèka èsettop bân malaèkat, "Ojo maso'." Karena sampèyan bângal akorban, bângal matè è dhâlem ajuwângngaghi aghâma, polana ngèdhingngaghi pangajhiyânna para ustad, para kèyaè, para ulama. Dhâddhi ulama ènta maso' kaadâ'. Dâteng ulama maso'a, para kèyaè maso'a, para ustad maso'a. Tanya'è bân malaèkat, "Sampèyan pasèra?" "Dhân kaulâ ustad ka'dinto. Dhân kaulâ kèyaè. Dhân kaulâ ulama," rèken kaulâ. "Oh, maso' sowarghâ sampèyan?" "Èngghi. Karena dhân kaulâ sè nerrangngaghi panèka, sè dhi'-ngodhi'in aghâma sapanèka, sè mabâdâ ajiyân, sè mabâdâ sholawatan, sè mapol-kompol kaulâ tangghâ ma'lè adu'a areng-sareng." "Oh, bhâghus sampèyan, bhâghus. Patot sampèyan jhâ' maso'a sowarghâ," ca'èpon malaèkat. "Jhâ' maso' sowarghâ kaadâ', sampèyan patot. Sampèyan nyebbhârraghi aghâma. Sampèyan ngodhi'in panèka, panèka, panèka. Neng è madrasah, neng è mosolla, neng è masjid, neng è pondhuk bân samajâmma. Sampèyan nyebbhârraghi aghâma, dhi'-ngodhi'in aghâma, dhi'-ngodhi'in Islam. Patot sampèyan jhâ' maso' sowarghâ kaadâ'." Wah, èngghi. Ètanya'è pas polè bi' malaèkat, "Sampèyan dhi'-ngodhi'in aghâma ghânèka kadhibi'ân nèka? Sampèyan dhi'-ngodhi'in aghâma kadhibi'ân? Sampèyan maddhek masjid, maddhek mosolla, maddhek pondhuk, kadhibi'ân sampèyan? Sè pas Islam sampè' bisa odi', sampè' bâdâ orèng apol-kompol asholawatan, sampè' bâdâ orèng apol-kompol atahlilan, sampè' bâdâ orèng apol-kompol istighosah bân samajâmma, sampèyan kadhibi'ân sè berjuang?" Ca'èpon ustad, ca'èpon para ulama, para kèyaè, "Bhunten, bânnya' tatangghâ dhân kaulâ sè nolongè. Dân kaulâ abângon mosolla bânnè kadhibi'ân. Mosolla dân kaulâ dhâddhi tempatta na'-kana' ngajhi, orèng ngajhi bânnè dân kaulâ abângon kadhibi'ân. Bânnya' tatangghâ sè nolongè. Dân kaulâ abângon madrasah, bânnya' na'-kana' ngajhi. Dân kaulâ abângon masjid, bânnya' orèng ngosolat. Dân kaulâ abângon pondhuk, bânnya' na'-kana' mondhuk. Bânnè kadhibi'ân bânnya' sè nolongè. Oh, dhâddhina sampèyan ajuwâng, ajuwângngaghi aghâma, bânnya' orèng laèn sè nolongè sampèyan. Bo èngghi, jâ'. Ca'èpon kèyaè, ca'èpon ulama, èngghi, dân kaulâ bânnya' sè nolongè. Bâdâ sè aberri' kaju, bâdâ sè aberri' semmèn, bâdâ sè aberri' tana, bâdâ sè macem. Sampè' terbangun mosolla, sampè' terbangun masjid, sampè' dhâddhi pondhuk, bâdâ sè macemma. Maka ca'èpon malaèkat, "Oh, tèngghâl sampèyan ghâllu. La ngalaè jhâ' maso' kaadâ' sampèyan, orèng-orèng sè nolongè sampèyan pamaso' kaadâ' ka sowarghâ. Orèng-orèng sè nolongè sampèyan, tatangghâna sampèyan, sè nolongè parjuwanganna sampèyan, pamaso' kaadâ' ka sowarghâ. Sampèyan neng-enneng ghâllu è lowar, sarè polè ghâllu mè' bâdâ sè èghibâ'â tatangghâna sampèyan." Masya Allah. Mon polana bânnè kèng kala dârâjhât ka sè nolongè, katabâna neng riwayat panèka, sè nolongè maso' kaadâ' ka sowarghâ, sè ustad ghâpanèka ghi' bân Allah Ta'ala èpakandhek neng lowar, èsoro nyarè polè tatangghâna mè' bâdâ sè èghibâ ka sowarghâ. Masya Allah, cè' rajâna fadilana panèka parajunan sè èmoljâ'aghi Allah. Orèng lebur ka para ulama, orèng lebur ka para ustad, ka para tokoh, ghâpanèka kalabân lebur sè ongghuwân, neng è kitab Ta'limul Muta'allim èterrangngaghi. Neng kitab Ta'limul Muta'allim èterrangngaghi. Orèng sè atèna lebur ongghu dâ' ka para ulama, atèna senneng ongghu dâ' ka para kèyaè, senneng ongghu dâ' ka orèng-orèng sè dhi'-ngodhi'in aghâma, ahlul ilmi, mastè bhâkal bâdâ na' potona bân Allah Ta'ala sè dhâddhi ulama. Ngghi, ènga'è, nèka sèttong istimewaan, sèttong kaidah sè rajâ parajunan sè èmoljâ'aghi Allah. Mon bâdâ sèttong orèng lebur ongghu ka ulama, senneng ongghu ka ulama, wajib mastè na' potona bhâkal bâdâ sè dhâddhi ulama. Insyaallah, mandhâr parajunan sadhâjâ, tamaso' ka orèng-orèng sè lebur ka ulama, sampè' bâdâ na' potona dhâggi' sè dhâddhi ulama. Amin, Allahumma. Pèkir parajunan sè èmoljâ'aghi Allah. Coba, mon pas bâdâ sè kantona kitab Ta'limul Muta'allim, èbukka' bân ghulâ keterangan. Èbukka', nèka film nomor satu, èbukka' bân ghulâ pesan. Nèka Ta'limul Muta'allim nèka mangkèn la ta' patè èajhi. Ta' patè èajhi bân na'-kana'. Mon ta' kèngèng pondhuk-pondhuk salaf ongghu ta' ngajhi bhunten Ta'limul Muta'allim. Arapa? Karena na'-kana' mangkèn ghâpanèka la ta' patè senneng lampon ka èlmo aghâma nèka lampon ta' patè senneng. Sè èkaleburi na'-kana' ghâpanèka la èlmo-èlmo sè bânnè èlmo aghâma nèka sè èkaleburi. Bahkan bânnya' sakalè na'-kana' mondhuk, neng è pondhuk sakalè ghâpanèka sè dhâddhi kegiatan panèka bânnè èlmo aghâma, tapè urusan sakola'an. Bilâ marè sakolana, marè ketika mondhuk la adâ' la. Dhâddhi mondhuk ka sè kèng ghun ghâbây kennengngan. Jhâ' sakèng adhep kosong è larang, dhâddhi neng è pondhuk kèna. Kè paburuwân. Ghâpanèka, dhâddhi, sanajjhân la mondhuk pan-bârâmpan taon, Pak. Bâjângaghi, asakola dâri kol 7 maso', kol 7, kol 8, kol 9, kol 10, kol 11, kol 12, kol 1, kalowar, 6 jam. Sè asakola. Ngajhi dhâggi' marè maghrib sajjhâm. Ngajhi aghâma marè maghrib sajjhâm. 6 jam èangghuy ka bhârâng laèn. Tèka la pas mondhuk 10 taon. Tèka mondhuk 10 taon, berarti saarè samalem kan ghun ngajhi sajjhâm. Ghâpanèka. Anapa ma' pas abhidhâ? Bâdâ pertanyaan. Sareng tan-tarètan è daerah Kolpo, khususnya, anapa ma' abhidhâ, ma' mon mondhuk panèka orèng mondhuk kadhâng 5 taon, panèka la ampo. Cè' bânnya' ollèna. Ma' samangkèn ghâpanèka cè' bhidhâna. Jadi, Ka', bhidhâna. Karena mon lambâ' panèka mondhuk-mondhuk ongghu. Ngajhi ghi' ngajhi ongghu. Mangkèn, mon pondhuk ghâpanèka tadâ' umumma, biyasana ta' paju. Kana'-kana' nèka ta' paju. Karena na'-kana' ghâpanèka la ampon bânnya' ta' lebur ka aghâma, lebbi ngaleburraghi, ngapentingngaghi ghâpanèka urusan èlmo sè bânnè aghâma. Padahal mon èlmo sè bânnè aghâma ghâpanèka, Pak, èlmo sè bânnè aghâma ghâpanèka ghi' la ta' patè bânnya' faèdana ka rèng towana. Tapè mon èpangajhi èlmo aghâma, maka dhâddhiyâ kasennengngan dâ' ka rèng towana bân bângaseppo-bângaseppo sè bâdâ è alam kobhur. Nèka mon ngajhi èlmo aghâma nèka sè bân Kanjeng Nabi ghâpanèka èdhâbuwâghi, Allah Ta'ala yatakaffalu bi rizqi talibil ilmi. Allah Ta'ala nangghung rajhekkèna orèng-orèng sè nyarè èlmo aghâma. Bahkan bân rèng towana sakalè èpaghâmpang bân Allah Ta'ala, lamon na' potona panèka ngajhi èlmo aghâma. Nè sèttong hadis nè kitab Riyadhus Shalihin. Hadis sahih panèka. Imam Nawawi nè kitab Riyadhus Shalihin nerrangaghi sèttong hadis. Neng è zamanna Kanjeng Nabi, Pak. È zamanna Kanjeng Nabi bâdâ orèng satarètan, kaka' alè'. Alè'na panèka pernah neng è Kanjeng Nabi. Alè'na pernah neng è Kanjeng Nabi. Lako ngajhi ka Kanjeng Nabi, angghep jhâ' sakèng mangkèn mondhuk. Alè'na sè ngodâ'ân, sè towa'an panèka bâdâ neng è romana, nolongè rèng seppona usaha. Sèttong bâkto, kaka' panèka, kaka'na sè ta' mondhuk panèka nyabis ka Kanjeng Nabi, mamadhullaghi, mamadhull can rèng Madhurâ, mamadhullaghi alè'na polana ta' nolongè eppa'na. Polana ta' nolongè ngarè', polana ta' nolongè, napa lè nolong jhâghung bân samano, pagghun rèpot kalabân ngajhi ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, ka'dinto alè' Kanjeng Nabi, pa' ta' nolongè usahana eppa' sakalè." Sè can kaka'. Eppa' atanè ta' nolongè, eppa' ngowan ngobu sapè bân samacem panèka ta' nolongè, ngarè' ta' nolongè, ngoso' calap bân apa, ta' nolongè sakalè alè' panèka. Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, "Iyâ," dhâbuna Kanjeng Nabi, "iyâ. Pola-pola bâ'na, kaka' nèka, bâ'na bân eppa'na bân embu'na bân kalowargana èberri'in rajhekkè bân Allah, polana alè'na bâ'na ngajhi," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Polana alè'na bâ'na ngajhi, bâ'na bân rèng towana neng è roma èpaghâmpang sè kakana bân Allah Ta'ala. Èparang-korang bân Allah." Masya Allah, temen, Bapak. Dhâddhi bân Kanjeng Nabi, alè' sè nyarè èlmo ghâpanèka bânnè soro molaè nolongè rèng towana, bhunten, Pak. Justru kaka'na bân Kanjeng Nabi dhâbuna, "Sènga' bân nemmo sè kakana bân eppa'na neng è romana polana alè' bân ngajhi." Dhâddhi Allah Ta'ala pasangan maghâmpang rajhekkèna kalowargana sè ghi' bâdâ neng è romana. Nèka sèttong buktè, Pak, sèttong conto, Pak. Dhân kaulâ andi' kanca. Andi' kanca nèka hubunganna bân na'-kana' ngajhi èlmo aghâma. Sampèyan panèka potra-potrèna, can sè ghellâ' mon terro dhâddhi na' orèng towa sè sukses, na' poto napa dhâddhi orèng sè lebur ibâdâ dâ' ka Allah. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah. Dhâbuna Allah, orèng sè iman pas takwa dâ' ka Allah, toro' parèntana Allah, jhâuwi laranganna Allah, lahumul busyra, jârèya sè bhâkal dhâddhi orèng bhunga, orèng senneng. Al-busyra panèka kabhunga. Jârèya sè bhâkal dhâddhi orèng bhunga bân Allah. Fil hayatid dunya, è bâkto odi' neng è dhunnya, wa fil akhirah, bân saellana bâdâ è akhèrat. La tabdila li kalimatillah, ta' bisa èobâ jârèya la potosanna Allah, ta' bisa èghântè. Ghânèka. Dhâddhi orèng sè senneng ongghu nèka mesthè orèng sè atoro' parèntana Allah. Walaupun ta' bânnya' dhunnya, walaupun ta' bânnya' dhunnya, sakadhâr cokop. Nèka. Ècokobhân. Mastè ècokobhân. Kaulâ andi' kanca. Mondhuk lambâ', Pak, neng è Pajung. Pajung nèka daerah Topotè, ngghi. Pajung. Kanca kaulâ ghâpanèka, Pak, angghep yatim. Tapè la ampon dewasa, la ampon la ta' yatim polè, kèng pon ta' andi' rèng seppo lakè', la ampon asareng rèng seppo binè'na. Rèng seppo binè'na ghâpanèka, Pak, ta' ngaghungè usaha sè mastè sè bânnya' ollèna rèkèna. Coma andi' bhungkana nyèyor sèttong. Can rèng kanto papowangan. Kan nyèyor sèttong lako abuwâ-buwân. È bâkto kanca ghun, anèka tuh ngintip ka ghulâ. È bâkto kanca ghun ghulâ panèka ghi' bâdâ neng è pondhuk. Ma' kongse anu narèkan, ma' kongse kèrèmanna bân kabelliyânna kètab, Pak. Sè ta' cokop, Pak. Sampè' rèng seppo binè'na neng è roma ghâpanèka mèlo bânnya' lebbina ghi' dhâri ollèna ajhuwâl powan. Nèka. Akhèrra, jhâ' rèng la nyamana ta' andi' rèng towa lakè', rèng seppo binè' ta' andi' kalakowan sè hasèlla rajâ, pon sakadhâr cokop, rèken bahkan bâdâ lebbina cokop, tapè bâdâ lebbina ghi' ollèna jhuwâl powan dhâri bhungkana nyèyor sè sèttong panèka. Lebbo', Pak. Ghi' bâdâ pondhuk nèka lebbo'. Dhâddhi, èpènta dâri rèng towa binè'na, dâ' ka kèyaè, èamèttaghi, èpaambuwâ, ma'lè bâdâ sè nolongè neng è roma. Ghi, ma'lè bâdâ sè nolongè, long-nolongè neng è roma. Kanca ghulâ nèka rèng Tarogan, Pak, rèng Tarogan. Dilo' neng Bungin panèka. Ghi. Neng Tarogan, kanto neng Bungin. Ambu, Pak. Can akal. Mon la tadâ' neng è pondhuk, kan mon è pondhuk bâdâ sombhângan, kan, ghi, kan? Bâdâ sombhângan. Kaulâ neng è roma bâdâ sombhângan, ghi, mangkèn, Pak. Bâdâ sombhângan. Neng è pondhuk nèka sombhângan. Sabulân 30.000. Sabulân. Sombhângan dâ' remma 30.000 sabulân, saarè samalem berarti 1.000. Kabellina aèng ngabulun sana kabbhi kènè, Pak. Akemmè 10 kalè kadhâng. Akemmè sakalè neng pasaran, mon Sumenep sampèyan 2.000, Pak. Coba bâgi, entar ka pasar sampèyan Sumenep, akemmè kalèyan ta' 2.000. Sèttong sè mandi. 2.000. Mangkana rèng kolpo kadhâng, akemmè 10 kalè. Subhanallah. Bâdâ sombhânganna. Iku la. Pon kaulâ dhâjâ mesti enggak. 30-an jadi enggak. Bânnya' sè bâdâ sè 50, kapan kita pan usul ya. Bâdâ sè 100-an kaulâ. Iyâ, mon sè andi' sè dhemma, kan kaulâ. Enten ta' anu, dhemma mongkon 50. Iyâ, mon andi'. Sè dhemma nèka mon andi'. Allah, bâdâ sè ta' andi'. Karena kaulâ nèka, Pak, kan ta' andi', Pak. Kaulâ nèka bâktona mondhuk nèka tao ka ta' andi', orèng ta' mondhuk nèka kaulâ ollè. Rèng towa kaulâ nèka, Pak, lakè' binè' ghâpanèka ta' andi' kalakowan sè tettep, Pak. Biyasa. Ghi, la napa ngangghi tèkèr rèng seppo binè' dân kaulâ biyasa ajhuwâl tèkèr. Nah, kan tarètan kaulâ katello bâdâ neng pondhuk kabbhi, tapè parèngè cokop bân Allah. Cokop ka kabhutowan, Pak. Mon pangaterro, apa sè bisa cokop? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Lau kana libni Adam wadiyani min dhahab, latamanna an yakuna lahu wadin salis, wa la yamla'u jawfahu illa turab." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Jhâ' sakèng ana' poto Adam, na' potona Nabi Adam, èngkol poho sossa." Wadiyani min dhahab, andi' emmas du jhurâng. Andi' emmas du toko possa', bânnè ghun andi' toko duwâ'. Emmas du jhurâng. Adhu, du jhurâng. Enga' somor kona, tao ka somor kona sampèyan? Ghulâ lambâ' bâ' neng roma panèka somor kona. Ana' nyamana jhurâng, enga' jeddhing, jeddhing kona. Jeddhing kona nèka neng roma jhân kaulâ karana malarat aèng, nampung aèng ojhân nèka biyasa tèka la pabrik, èpamaso' ka jeddhing nèka, Pak, akeddhâl. Tèka pabrik èpamaso' akeddhâl. Nampung aèng ojhân. Kaulâ nèka palarètan nèka pondhuk panèka. Mon nèka pondhuk mon mandiyâ ka panèka napa? Nyello' ka panèka. Dhâddhi jeddhing kaagunganna kèyaè è SCE. Masyarakat ongghu. Mon atana' ka panèka, ghi atana' nyarè kaju kassa'. Nyarè kaju, mon jhân-ojhân nga' mangkèn. Mengnga'an bân Allah Ta'ala ètolongèn, Pak. Tèngghâl pas nemmo cara du'a nènga' nè. Massa', Pak, atana'. Nemmo cara du'a nènga' tonjhu' ka panèka atana'. Selain plastik, massa'. Ènta' kèng ètolongèn malaèkat sampèyan. Ongghuwân ghi' bâdâ pondhuk, to. Nyello' aèng, mandi nyarè aèng kaman-kaman. Masya Allah. Mangkèn panèka aèng manjhello' dâri manjhello' nyaman mettè' nènga. Ya Allah. Can akal, Pak. Lagi lanjut tamoy. Jadi coba. Can akal. Mon ta' kèng ollè barokana pondhuk bân santrè. Santrè nèko bânnya' sè matè lambâ', Pak. Anapa? Sè ènom ghâpanèka kadhâng nèng è jeddhing. Bilâ orèng temmo korèng bâdâ nèng jeddhing ngoca' kapèyè kadhâng, Pak. Ghun èserrep-serrep ngènom ka jeddhing langsung. Èngghi. Cemma-cemma, ghellângnga, korèng, bilâ, bân samacemma. Tapè karna mungkin è tempatta wudu'na santrè. Adâ' kuman-kuman ka sè matè. Adâ'. Kan kapan larang-larang orèng ngènom aèng pondhuk nèka, Pak, bâdâ corona, kok sè dâpa' kadhâng-kadhâng. Lombok ku sè entarèna. Kan kapan lah ngènom aèng-aèng nèka sè paham nèka, kan? Semua penyakit dâteng kan gitu. Nèka, Pak. Lambâ', mangkana terkadang lambâ', napa nyamana? Bânnya' orèng lambâ' atambhâ ghâpanèka, Pak. Lambâ' atambhâ, èsoro ngala'aghi aèng wudu'na santrè, nèka padâ. Èngghi rèng atambhâ ghâpanèka, ngala'aghi, anu, ngala'aghi aèng, anuna santrè, nèka padâ sapanèka. Masya Allah, nèka, nah. Ghâpanèka, napa? Bânnya' barokah, bânnya' barokah, nah. Masya Allah. Dhâddhi, kanca bhâdhân kaulâ ghâpanèka, Canakal nèka, nah. Canakal, rèng la tadâ' sombhângan nèng è pondhuk, dhâggi' ollèna ghâpanèka ollèna, napa nyamana? Nyèyor sè powan ghâpanèka kan kennèng ro-taro, Pak. Kennèng kabelli roko', kennèng kabelli kopi ghulâ istilahna. Mèngan, Pak. Kapan kanca kaulâ nèka èamèttaghi, molè dâpa' ka romana, kan nyèyorra sè asalla papowanan matè. Matè. Sè asalla leppo'. Matè, bânnè-bânnè rang-rang buwâna, Pak. Pakè kantor, Bu. Ya Allah. Dhâddhi lambâ' èpabuwâ, èpaleppo' buwâna, bânnya' powanna. Kasapolana ghi' bâdâ sè ngajhi nyarè èlmo neng è pondhuk. Kapan ambu ngajhi polè dâri pondhuk la ta' ngajhi èlmo polè, bânnè ghun rang-rang, bânnè ghun ta' nebbhâ, kan nyèyor bân Allah Ta'ala, èdhâddhiyâghi rajhekkèna torbu, bahasanya. Matè. Itu orèng ketitik saya cerita. Ya Allah, ya ampon, rajhekkèna Pangèran ka'ènto ta' neng tebbhâk, Kèyaè. Arapa, Kèyaè? Aduh, manabi ètebbhâk dhân kaulâ ka'ènto ampon ngalamè dhibi'. Dâremma, ya? Ngghi, ta' carèta. Dhân kaulâ lambâ' mondhuk ghâpanèka embu' èdina kadhibi', ta' andi' lako pan-ponapan, coma andi' kan nyèyor sèttong papowanan lombhâ' luar biasa. Èkakèrèm dhân kaulâ panèka ta' èabi', Kèyaè. Embu' neng è roma panèka mèlo. Pèssèna napa? Pèssèna powan. Tapè samponna dhân kaulâ panèka èamèttaghi, èpaambu', kan nyèyor dhân kaulâ napa èkakanto. Kan akal kan mon la ambu' mondhuk, kan nyèyor maghârân lebbâ', bânnya' dhâggi'. Sabâb la ta' osa kèrèmmaghi ka pondhuk, kadhâ' sombhângan kan bânnya' pèssèna, kan jhân sambi. Jhân sampèyan. Jhân sampèyan, teman. Nèka. Mangkana rejhekkè ghâpanèka, Pak, ta' bisa ètebbhâk ongghu, Pak. "Idza kana ghairullahi lil mar'i 'uddatan, atathu razaya min wujuhil fawaidi." Sampèyan mon la usaha-usaha, ta' osa ator sampèyan harus syariah, harus syariah, harus syariah, ta' osa harus, harus. Dhâddhina la pas lakonè, napa sè èlakonè, sampèyan mon la ngobu sapè, ngobu sapè. Moghâ mè' èyatorè èlmowan embiyan, ta' osa sampèyan narget, arèya engko' bân taon harus abudu duwâ'ân. Arèya wa tèdingna la ta' lakonè. Nah, bismillah, lakonè. Ta' osa ator sampèyan masalah budu ghânèka. Ka'dinto parajinan sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi, nèng è pondhuk ghânèka tor kadhâng ponapa nyamana nèka, mon lambâ' ghânèka lakar masyarakat ongghu, masyarakat ongghu. Dhâddhi, pabâdâ sombhângan, enten kaulâ dhibi' pabâdâ sombhângan la èakorraghi. Karena orèng ghânèka ta' osa ngokor ka abâ' dhibi', Pak. Osa ngokor ka abâ' dhibi'. Insyaallah, kan kaulâ. Kan kaulâ nèng è pondhuk, nèng è roma nèka carèta tentang na'-kana' ngajhi, kan. Kaulâ nèng è roma, Pak. Toko ghânèka bân kaulâ. Kaulâ nèng è roma nèka ta' kosè ketat, bhunten, mon kaulâ urusanna santrè. Dân kaulâ engko' ta' kosè ketat nèng è pondhuk. Atana' bârâmpa kalè èyatorè. Pokokna pabhâjheng, yâ mon bhâjheng ngakan, pabhâjheng kèya ngajhi bân amottala' dân kaulâ. Masa' bhâjheng nèng ngakan apa ètèmbhâng amottala'? Bâdâ sèttong pondhuk nèka aturan, Pak. Ta' ollè ngakan ghânèka lebbi sakalèyan saarè samalem. Ta' ollè adhâ'âr lebbi sakalèyan. Iyâ, kaulâ engkan, lah, kakong sè aturan. Bâdâ pondhuk ghânèka langsung bebas dari rokok, ta' ollè arokok. Bânnya' ghânèka pondhuk larang arokok santrè. Kaulâ bhunten. Kèng bhunten kaulâ, yâ, makè sènga', yâ, santrè mon arokok, engko' rè ta' arokok, yâ. Tapè mon santrè ta' arap ta' arokok, kèng jhâ' kong sè nyarè rokok-rokok sè napa, sè larang-larang, yâ, pokok la rokok, jhâ'. Maka bhunten kaulâ, Pak, untuk santrè nèka madhâ ta' patè bhâjheng arokok nèng è pondhuk, Pak. Maka toko kaulâ dhibi' nèka ta' èssèn rokok, bhunten. Ta' ajhuwâl rokok, tuh. Santrè madhâ ta' patè arokok. Tapè pas mellè ka toko laèn. Aduh, kecca' ongghu. Mellè ka toko. Padahal, bhunten kaulâ, toko kaulâ dhibi' lèsèn kèta. Ma' lè bhâjheng ngajhi can kaulâ, ma' lè bhâjheng amottala'. Kèta apa ta' pas, yuk. Ya Allah. Kaulâ ta' kosèyan, bhunten. Kèng kaulâ ngoca' ka na'-kana' bâliyâ mon arokok sènga' jhâ' kong sè. Kaulâ bâdâ, kaulâ lambâ' arokok, Pak. Kaulâ lambâ' arokok. Tatapè arokok kaulâ nèka bân sarombân. Napa kaulâ bâdâ pondhuk, nèka kabhuntengan, la bhâko, kapanèka la terrosan, la pokokna ngebbhun, ya. Jhâreng na'-kana' mangkèn kadhâng pas anu, Pak, mon ta' roko' panèka. Oh, panèka, Pak, kadhâng ta' roko' panèka, Pak. Masya Allah, roko' nèka luar biasa, rèkan nèka, Pak. Luar biasa. Kabelanja panèka luar biasa. Bâdâ sè lebbi 20.000, Pak. Bânnè bânnè, Pak, cè' bânnya'. Cè' bânnya', Pak. Anggep la 20.000. Akadhi sè serrèng ècarèta'aghi nèko lè kasaba. Jhâreng mangka. Bân dâlilla rèng aroko' ghun-paghun, Pak. Dâlilla rèng aroko' nèka ta' è bârâ', ta' è tèmor, dâlilla panèka duwâ', dâ' polè. Dungèng kassa. Mon bâdâ orèng aroko' èsoro ambu, nèka ta' mestè ngocol napa nyong dâlil, ngghi kan? Orèng polpo nèngghi, orèng jhuwâl nèngghi, orèng kamar apa pon padâ. Napa dâlilla? Dâlilla masyhur, Pak. Lambâ' ca'èpon bâdâ orèng aroko' ambu. Bâdâ orèng aroko' ambu. Pèssèna èpakompol terros, èpakompol. Èpamecce' aroma, ambu ta' roko'. Tapè, karana lakar la ampon bâgina apoy, maka pèssèna katonon, èkello' apoy. Èka dâlilla nomor sèttong. Adhu, bânnè hadis ghânèka, Pak. Ada carèta, tapè masyhur ghânèka. Kabârâ' nemmo carèta ghânèka, Pak. Ka kolpo nemmo kèya carèta. Ah, ma' la dupa ka kolpo kèya, jâ. Dâlilla rèng aroko', gitu. Dâlilla can, jâ' lamon lampon pèssè nèka bâgina apoy, ta' ka ta' aroko' mastè èkello' apoy. Polana can, ah, nèka apa dungèng apa? Lambâ' bâdâ orèng ambu aroko', pas èssèna èpakompol, aghâbâyâ roma, tapè bân Allah Ta'ala pas èpakatonon. Karena lakar la ampon bâgiyân apoy, ya. Mungkin pertama. Sè nomor dua, bâdâ orèng aroko'. Aroko'. Roko' larang-larang, Pak. Angghep jhâ' sè mangkèn la sè ghân sagâmè' èbu. Ghân sagâmè' èbu. Bellun saarè samalem nèko ngabi' budhâdhâ, Pak. Berarti berapa? 50.000. Atokar bân binèna, Pak. Bâ'na jhâ' ka' pagghun aroko' malolo. Roko' malolo, atokarè bi' binè. Aroko' malolo. Bilâ saarè samalem du bâddhâ. Bâddhâ. Jârèya mon sataon bhâi. Sataon, 360 arè. Coba mon 360 arè kalè 50.000, bârâmpa? Hah? 360 arè sataon. Bârâmpa juta? Belasan juta, Pak. Belasan juta. Apa belasan juta? Coba nikah. Berapa? 21 juta. Aduh, 21 juta, Pak. Oh, kok lebih, Pak? Sataon. Ghighir yang bibinena. Ghighir yang bibinena. Bâ'na jârèya roko'an bhâi. Mon èpakompol sataon, 21.600.000. Sapèdu'ân, Ka'. Atokar bân binèna. Ollè sapèdu'ân. Atokar, atokar, langsung ambu. "Iyâ, Dina, ambu, Pak, taro, Pak." Dan sè lakè', la pegghel ka sè lakè'. Ambu. Ambu. Ècatet. Jhâ' sè mangkèn tellasan topa', kok langsung ambu, atokar teppa'na tellasan topa' rèken ghâllu. Tellasan topa', ambu kok taro, Pak? Taro kok langsung. Ambu sataon. Terros, dâpa' ka tellasan topa' taon dâteng leppas sataon, èajhâk sè binè'. "Ayo, Lè', ngeroko', dâmma, Ka'?" "Tellasan." "Apa?" "Mellè sapè." "Ah, mandi pèssè." "Mayu, mandi pèssè, yâ." "È dimma mellè pèssè, yâ?" Oh. Kan mon engko' ta' aroko' sataon ollè sapèdu'ân, yâ engko' la ta' aroko'. Iyâ, è dimma mellè, Ka'? Iyâ, padâ bhâi, yâ, ta' aroko', yâ. Tèngko' aroko' polè. Jadi carètana sè nomer dua, ta' tao cè' è dimma sè ollè. Patut itu ini dari ngaroko', yâ. Insyaallah, rajinan sè molja, insyaallah. Dhâddhi kaulâ ngoca' ka na'-kana', yâ roko', tapè jhâ', yâ ngala' sè 5.000 sè 50. Pokokna ngebbhun yâ ongolan, Pak, tuh. Na'-kana' padâ apa? Mon ta' sè ngèkènè, oh, ta', oh, la. Dhâddhi, rajinan sè molja, insyaallah. Dhâddhi, kabhâghusân-kabhâghusân kadhi panèka, nèka penting kaangghuy èdhi-odhi'in bân napa nyamana, bân usaha'aghi bhâdhân kaulâ sadhâjâ kaangghuy nolongè, kaangghuy nolongè dhâri ponapa bisaos, sè bisa èbhântowaghi dâ' ka orèng-orèng sè dhi'-ngodhi'in aghâmana Allah. Dhâddhi, kadhi ghâpanèka, mator moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ sè nolongè tan-tarètan bhâlâ tangghâ, sè semma' otabâ sè jhâu, mandhâr moghâ bân Allah Ta'ala. Sadhâjâ sè hadir jhughân lakè'an, binè'an, seppowan, mandhâr ta' tongè papol-kompolan neng è dhunnya ghâpanèka, tapè papol-kompolan neng è sowarghâ sareng Kanjeng Nabi sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Sabellunna akhèran kalabân du'a. Pong-pong teppa'na pol-kompol. Mè' bâdâ bângaseppo-bângaseppo para ajunan sadhâjâ sè ta' èziaraè neng è kobhurân. Mè' bâdâ para ghuru-para ghuru sè ghi' bellun èdâpa'è kalabân èziaraè kobhurrèpon. Ghi' ta' èsambhungè sacara zahir, tapè mangkèn sanajjhân la sakonè' mungkin ghellâ' ètahlilin partama, tapè kaulâ sanajjhân sakonè' terro atahlil bân tan-tarètan bhâlâ tangghâ panèka kaangghuy nahlilaghi. Nèyat sampèyan, nahlilaghi bângaseppona dhibi', kaulâ nahlilaghi bângaseppo dhibi', ghânjhârânna dhing sampèyan Tojjhuwâghi nèyaddhâ ka bângaseppona sampèyan, sè lakè' dâtessaghi, sè binè' dâtessaghi, dhi' majhâdhi' è kaè juju' kabbhi. Pong-pong teppa'na pol-kompol, Pak. Pong-pong teppa'na pol-kompol. Insyaallah lebbi semma' kaangghuy ètarèma. bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân lebbi mabhunga dâ' ka para arwah almarhum, almarhumah sè bâdâ neng alam kobhur. Mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ ghâpanèka sè langkong bâdâ è alam kobhur, khususnya èsambhung Fatihah, du'a, tahlil. Mandhâr moghâ beliau-beliau sadhâjâna panèka kèngèng ampunan pangaporèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèngèng kabellâsannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpatèra' neng alam kobhur, mandhâr arwahèpon ètempattaghi neng sowarghâ sè tèngghi, èpabhunga, èpasenneng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân sabâb bhâdhân sadhâjâ sa'at samangkèn apol-kompol neng è dhâlem acara kabhâghusân, nga'-ngènga'è bângaseppo, nga'-ngènga'è roh almarhum almarhumah kalabân nyambhung du'a, Fatihah, tahlil, mandhâr barokah para beliau sadhâjâna jhughân nyambhungnga dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè ghi' bâdâ è alam dhunnya panèka. Mandhâr sadhâjâ parèngana kasèhadhân sareng Allah. Mandhâr sadhâjâ ghâpanèka èparèng lanjhâng omor, lanjhâng partobâdhân sareng Allah. Mandhâr sè bâdâ neng kabâdâ'ân berrâ' kalabân barokana para alim ulama, para seppo, para juju' bâtassaghi, para ghuru, para masyayikh. Mandhâr sè bâdâ neng kabâdâ'ân berrâ' mandhâr èpadhâmpanga bân Allah. Sè bâdâ neng kabâdâ'ân sempet mandhâr èpajembhâr bân Allah. Sè bâdâ neng kabâdâ'ân rèkong bingong mandhâr èpaèlanga karèkongan kabingongan, èghântè'è kabhunga'an bân Allah. Mandhâr èpaghâmpanga usahana bân Allah. Mandhâr èparènga rajhekkè sè dhâddhi kaberkadhân sareng Allah. Sè èdhâddhiyâghi na' poto, na' potona èdhâddhi na' poto sè saleh, sè salehah bân Allah. Èpadhâddhi orèng sè ontong, sè bhâjjhrâ neng dhunnya bân akhèrat. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Nèyattaghi kaangghuy bângaseppona dhibi' sè bân. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Astaghfirullahal 'azhim, astaghfirullahal 'azhim. Al-'azhim, astaghfirullahal 'azhim, astaghfirullahal 'azhim, astaghfirullahal 'azhim, astaghfirullah. Astaghfirullahal 'azhim, astaghfirullahal 'azhim, astaghfirullah. Astaghfirullahal 'azhim min kulli dzambin 'azhim, wa la yaghfiru dzambal 'azhim illa 'azhim, bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. المباركة، في هذه الساعة السعيدة، اجمعنا وطن مع حبيبك في جنة الفردوس الأعلى. Ya Allah, akadhi ajunan makol-kompol di dalam sadhâjâ saat samangkèn. Ajunan pakompollaghi è sowarghâ sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân rahmat ajunan, ya Arhamar Rahimin, è paling bellâs sebelas. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ya Allah, parèngè wonten è dâlem sadhâjâ bârâ dhunnya kabhâghusân sampè' dhâddhi orèng sè ontong. وفي الآخرة حسنة, bân parèngè sadhâjâ sampè' è dhunnya akhèrat kabhâghusân sampè' dhâddhi orèng sè bhâghus. وقنا عذاب النار, pasalamettaghi sadhâjâ dhâri sèksa'èpon narakaèpon ajunan. اللهم اجز جميع من أعاننا وأعان صاحب المنزل في هذا البرنامج. Ya Allah, bellâssaghi sadhâjâna orèng sè nolongè kabhâghusân langkong-langkong è acara saat samangkèn, ya Allah. Bellâssaghi جزاء وافرا كاملا أحسن مما أعاننا. Ya Allah, bâri kalabân bâlessan sè lebbi bhâghus, sè lebbi barokah, sè lebbi saè daripada kasalangkongan bhântowan. برحمتك يا أرحم الراحمين، kalabân rahmat ajunan, ya Dzat sè palèng bellâs sè bellâs. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Sè ka'dinto para ajunan sè molja Allah, sè bisa kata carèta, bhâdhân kaulâ pribadi papangghiyân saat samangkèn, mandhâr ca'èpon ghellâ' katarèmana ajunanèpon Allah, mabhunga kaparasèpon dhibi' sè bân sampon padâ è alam kubur, bân kita kabhunga, dhâddhi kabhungaan jhughân dhâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ sampon padâ è alam kubur. Amin, amin, ya rabbal alamin. Korang langkongèpon nyuwun sapora. والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.